Daigon ba kaayo? Dili man jud ko nimo ani pa ko anon. Pa. Chismosa kayo ka ba? Sige kag panguha di sa balay nga. Ilahan ng balay wa nay labot. Atong balay okay ra. Nagbantay ra ka sa tong balay, di sa laing balay, ha? Mga na di siya. Mamati dayon siya sa kuan. Ala. Mamati dayon siya kuan sa silingan. Naisakyanan mo honong. Ngadto kasi imo higdaanan Okay, magkuan si mama. Uy. Huy. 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 Okay. Huy. Ayaw sipati sa imong mata, ha? Gisipatan ko sa mata. Huy. Gisipatan. Imo mo kong gisipatan sa mata. Imo nang sipat-sipatan si mama sa mata? Ha?